الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀиса авараг гӀалайгьиссаламасде гьикъанила цо къоялъ, диналъул вацал, бищун хирияв, тӀадегӀанав чи щивин абун. ГӀиса гӀалайгьиссаламас гӀодоса кӀиго хатӀ цӀураб ракьги босун, гьадин жубазеги гьабун, гӀодобе банила гъоб ракь, абунилаха, кинавниги инсан Аллагьас ракьалсан вижун вугин абун, гьезул хиралъиги тӀокӀлъиги щибниги жоялдалъун букӀунарин, цохӀо Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гуронани. Ай, бищун тӀадегӀанав тӀокӀав чи вугин Аллагьасда цеве, гьезул Аллагьасукьа хӀинкъаравин абун ГӀиса гӀалайгьиссаламас. Гьанчи Аллагьасукьа хӀинкъи щиб жоха кколеб такъва, диналъул вацал? Гьеб кколаха Аллагьас амру гьабурабщинаб жо гьабейин абун, амру гьабурабщинаб жо гьаби, гьабугейин, гьеб жо хӀарамаб бугин абураб жоялдаса цӀунун нахъегӀан къанчӀей. Кинабниги жоялдаса нахъегӀан къанчӀазе нилъедаги кӀвечӀонани, кинабниги амру гьабурабщинаб жо гьабин нилъеда гьабунги бажаричӀони, щибха кколеб? Гьеб гьабейила рес кӀвараб куцалда. Ресалда рекъон хӀаракат гьабейила гьеб такъваялда гӀумру тӀамизе. Ай, Аллагьасукьа хӀинкъи гьеб ккана нилъер. Гьанчи гьеб Аллагьасукьа хӀинкъиялъул имам Гъазалияс кутакалда берцинаб рагӀа-ракьа щвараб мисал буго бачуна, диналъул вацал. Гьеб ракӀ бугилаха, гьениб абулеб буго имам Гъазалияс, ракьалда релълъараб жо, ракь бугила гьеб. Иман бугила, диналъул вацал, гьеб ракьалда бекьулеб хуралъе балеб нилъеца хьон, гьеб бугила иман. А тӀагӀат, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат бугила, гъоб ракьулъ нилъеца бекьараб хьон гӀезабизе кумек гьабулеб лъин, лъалъай, гьеб бугила тӀагӀат. Гьанчи гъоб ракь букӀин ккелила тӀоцебесеб иргаялда, гьасул бетӀергьанаб, бацӀцӀадаб. КӀиабилеб гъоб ракь букӀин кколила чӀаралдаса, батӀа-батӀаяб хурдуса бацӀцӀад гьабураб, бухъараб. Гьанжейила чӀарулги цӀураб, я бухъичӀеб, я лъин гьечӀеб батлъе босун гьас хьонги щван тун. Гьеб мехалъ, ай, гьанчи дие хасалихъе хур бачӀинин абун, Аллагьасе хьул бугинха, БетӀергьан Аллагь, ин абун хьул хьулел чӀанани, гьеб жо хьул кколарила, гьеб бугила живго жинцаго гукки, диналъул вацал. Гьес гьелда хадуб хъулухъги гьабунани, лъалъазеги лъалъанани, гъоб рехулеб бугеб хьонги гьасул бацӀцӀад букӀин кколеб, туричӀеб, хвечӀеб букӀин кколеб гъобги, гьел киналго шурутӀалги тӀуран, гьанчи гьасул Аллагьасдехун хьул лъунани, БетӀергьан Аллагьинха, гьанчи дуде хьул бугин, дуца цо нагагь балагь тӀай тӀамичӀогун, дур рахӀматалдалъун цо цӀад базабун, гьаб дир хур лъикӀаб баракаталъ лъугьин абун, гьеб мехалъ хьул лъунани, гьеб жо бугил унгого хьул. Щибниги жоги гьабичӀогун, чӀарул цӀурабалъ, бакъварабалъ гъоб щван танани, гьеб жо хьул гурила, гьеб бугила живго жинцаго гукки, диналъул вацал. ХӀасил, нилъер ракӀ ккана ракьалъул мисал, ракьалда жо бекьизегӀан, цин тӀагӀат гьабизегӀан ракӀ бацӀцӀад букӀин кколин, диналъул вацал. Ккошал тӀабигӀаталъа. Гьанчи иман ккана гъоба бекьулеб мугь, ракӀи чурук букӀун, гьеб мехалъ ккошащина тӀабигӀатазул буцун цӀун, дуниялалъул гуккиялъ пардав гьабун, гъоб чӀаралъ кин пардав гьабулеб хуралъе, гъодин пардав гьабун букӀунила ракӀалда дуниялалъул машгъуллъиялъ. Гьеб кинаб жоги живго тун, дуниялалда машгъуллъунги вукӀугун, дун Аллагьасеги божулин, дун дир ахир битӀун ккеялда, дир хьул бугин абураб жо релълъунила гъоб чӀарул цӀураб, бакъо къарцараб батлъе хьон мантаялда, щибниги хӀасил кколарила. А хур бакӀари кколила, диналъул вацал, къиямасеб къо. Къиямасеб къоялъ доб хурги байинчӀогун, чӀого гъохутӀидал гьеб мехалъ пашманлъулила хадуб. Гьелъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والأحمق من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني». Гьелъул магӀна кколаха, унгогояв гӀакъилав чи вугилаха, жинца нафсги гӀодобегӀан гьабун, хвалда хадуб жиндиего букӀине батулеб жоялда жинца гӀамал гьаби. АхӀмакъав чи вугила, бокьухъе нафсги биччан, гьаваялда жив нахъги вилълъун, гьеб мехалъ Аллагьасде анищ лъолев, агь, дур рахӀматал хьул бугеха, БетӀергьанав, гъосие гъолъ пайда гьабуларила, гъовго кколила гъолъ. Гьелъ гьаниб абизе бокьун буго нилъер СагӀид-афандиясул, къуддиса сирругьу, рагӀаби: «Жагьлуялъ къвалбайдал къун ккараб талихӀ къоял тӀагӀун хадуб нахъ буссинаро. РиичӀедалниги хур бекьичӀони, хаслихъе хӀалбахъин бакӀариларо. БетӀер хъахӀлъун мегез чарлъидалниги, чара гьечӀеб хвали къачӀазе ккела, къуватаб черхалъул тату холелде тавбуялъул шартӀал цӀехунлъи гурищ?» Гьединго гьаб Имам Гъазалияс бицараб жо кӀудияс жегиги къокъ гьабун бичӀчӀулеб куцалда хъван буго: «Жакъа дуниялалда дур мисал хӀаррас». ХӀаррас буго векьарухъан. Дуниял вугев чиясул мисал бугила векьарухъанасул. Гьабулеб гӀамалги ракьалде ккун хъвай. Дуниялги мазрагӀат, ай, ах, хӀалтӀизабулеб, рухӀ бахъулеб гӀужги хурлъи лъулеб къо. Аллагьас нилъее насиб гьабегиха гьеб рухӀ бахъулеб къо тӀаде щвезегӀан Аллагьасе мутӀигӀго хьвадизе, гьеб мехалъ гьелъул лъикӀаб хӀасилги нилъее Аллагьас кьеги. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى». Нужецайила нахърател гьабейила, нахърател, провизия гьабейила, гьелъул бищунго лъикӀаб Аллагьасукьа хӀинкъи бугила. Гьединго, диналъул вацал, гьеб такъваялъул хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисалги, гӀемерал аяталги, гӀемерал тӀахьалги руго, халат гьабун щибилеб. Гьеб Аллагьасул хӀинкъиялъул хӀакъалъулъ цо ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, заманалда ккараб жоялъул мисал, цо история бицинин. Гьеб Аллагьасукьа хӀинкъун чи хьваданагӀан, гьесул баракат бугеб, иман бугеб наслу лъугьиналъул хӀакъалъулъ. Гьеб гурищ нилъее къваригӀун бугеб? ГӀумар асхӀаб цо сордоялъ вукӀанила Мадиналъул рагӀаллъудаса хьвадилаха, щиб кин бугола, гъов халифалъун вугеб мехалъ балагьула, гьеб мехалъ гьас абун букӀанила, ворин, халкъалде лъазабун букӀанила, ворин, нужеца рахьдалъе лъин жубагейин, гьеб хӀарамаб бугин, лъазабун букӀан ГӀумар асхӀабас. Гьанчи цо сордоялъ гъодинан хьвадулагун, ГӀумар асхӀабас рагӀанила цо рокъосан эбелалъ ясалде абула: «Радакьа мехги щола бугин, метер бичилелде, дуца гъоб рахьдалъе лъин жубачӀебищин?» РагӀанила гьасда абула. Ясалъ абунила: «Я дир эбел, нилъер амирал муъминин, халифаяс гьукъун гурищ гьеб букӀараб, гьес гьабугин гурищ гьеб абун букӀараб?» Долъ абунила: «Амирал муъминин гьанив гьечӀо гурин, гьесда кинин лъала гьеб, жубайин». Ясалъ абунила: «Жубаларин». ГӀумар асхӀабасда бихьичӀонаниги, ГӀумар асхӀабасул Аллагьасда бихьулин гьеб. Гьеб жинца жубаларин, гьесул амруялда нахъвилълъун. ГӀумар асхӀабас рагӀул буги гьаб. ГӀумар асхӀабас рекӀелъе бортанила гъоб, радал ахӀанила жиндирго вас ГӀасим аскӀове. ГӀумар асхӀабас абуна: «Дир вас, мун а, гьади-гьадинай сифатги гьабун, гьади-гьадин яс йиго, дур гьелъул хӀакъалъулъ лъазабе», — витӀанила гьас жиндирго вас ГӀасим. Вас вачӀанилаха, гьейгин Бану Гьилалазул тухумалъул яс. ГӀумар асхӀабас абунила гьебсагӀат, амру гьабунила: «Дуца гьей яс ячейин гьанже. ЧӀужулъун, лъадилъун ячейин». Гьей ясги ячанила гьез, кутакалда къимат букӀинищ дозиеги амирал муъмининасул вас гьарун, жиндирго яс гьарун ячӀунеб мехалъ. Гьезие гьавунила яс, гьей яс кьунила гьез ГӀабдул-ГӀазиз бину Марван абурав чиясе, гьезие гьавунила ГӀумар бину ГӀабдул-ГӀазиз. Балагьеха, диналъул вацал. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз вуго, гьесде абулаха щуабилев ритӀухъав халифайин. Даже гъозул заман вукӀинчӀунанигицин, гъосул ритӀухълъиялъ, дуниялалда баккоялъ, гъосде абула щуабилев халифин. Гьединав наслу гьавун вуго гьагъа ясалъул, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул баракаталъ, диналъул вацал. Нилъеда лъазе ккола, гьаб жо буго ихсан. Гьаб жо буго ихсан. Кив нилъеца щиб жо гьабулеб бугонаниги, тӀаде Аллагь валагьун вукӀин нилъее лъалеб бугонани, нилъеца хӀарамаб жо гьабуларо, нилъеца нилъеего бокьулареб жо чияе гьабуларо, диналъул вацал, гьеле гьеб буго хӀасил, яни гӀемераб жо бицин кколеб жо гуро гьаб. Гьелъ баракат бугел, иман бугел наслаби лъугьине бокьанани, сундулъго бахъулеб шагалъулъ, щибаб бакӀалъулъ Аллагьасулъе хӀинкъиялда борце, диналъул вацал. ТӀоцебе дидасан байбихьун, гьадин киназго борцани, гьелъ баракат букӀуна. Цогиги къиса бицун телин баракаталъе. Гьединго Ибну ГӀумар, ГӀабдуллагь бин ГӀумар хабар вуго, ГӀумар асхӀабас вас, гъосул гӀемер рукӀана васал батӀа-батӀаял. Гьав вукӀун вуго цо сапаралъ ина Мадиналъул цо рахъалъухъун. ГӀалхудасан инагун багӀарараб, бухӀараб къо букӀун буго гъоб, азухъ букӀинаша квен-тӀехги цадахъ, гьазда ватун вуго цо вехь. Дов вехьасда абун буго гьаз: «Я, дир нижер вац, вачӀа цо цадахъ кӀалдиб житлъезе гӀодор чӀезин». Дос абунила жеца жинца кӀал ккун бугин. Гьагъарин гьадинаб багӀарараб бухӀараб къоялъ дуца кӀал ккенин кколеб, жиндир цебе гӀемер беччабихъе гьабун тараб кӀал рукӀанин, гьелъ кӀал ккун бугин абунила гьас. Гьанже абунила гъов Ибн ГӀумарица, гъосде хъацав хӀалбихьар хӀисабалда: «Гьедин батанани, жедее цо дур чахъу бичейин. Жеца хъозе хъолин гьеб, нижеца кваналин, дуеги кьелин гьан, кӀал беччахъа кваназе букӀин. Духъа чахъуги босун, дуеги кьелин гъолъул бутӀа, чӀобогоха, дуца кӀал беччан эмлъулде». Гъос абун: «Гьаб жиндир боцӀи гурин, гьаб бугин жиндир хазаинасул боцӀи». Хазаинас дуца абин абунила Ибн ГӀумарица, гьеб цо чахъу бацӀиса чӀван ун ватанин лъачӀого. Гьеб мехалъ гъов ахӀдезе лъугьанила зодиего валагьун, Аллагьасда бихьуларогунищин бугеб, ин абун. Гьав хазаине гуккилин, Аллагь кине гуккилев. Гьеб мехалъ Ибн ГӀумарица гӀажаиблъи гьабунила гъосдахъа балагьин, гьав вехьасцин Аллагьасулъ хӀинкъулев вугев куц, гьагъасдаги, гьагъасул Аллагьасулъ хӀинкъиялдаги бахиллъун, Ибн ГӀумар аравила гъосул хазаинас аскӀове, гъо боцӀул хазаинас аскӀове, гьагъа боцӀиги бичун босанила, гьагъав вехьги гъосухъа вичун босанила, довги асбаб гьавунила, гьав кинав тӀубараб рехъенги бичун чӀобого гьасе кьуна. Гьеб буго Къуръаналда бугеб аяталъул магӀна, диналъул вацал. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясейила, ин абулеб, жиндихъа хӀинкъарав чиясе, лагъасейила, жинца гьесие кисан кьурабали, гьесда лъачӀогун кьезе бугила ризкъи. Бихьана гъосие щвараб куц. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер гӀемер букӀун ахирзаманалда ха нилъ пашманлъизе ккараб жо буго, гьаб бича-хисиялъулъ цӀакъ гӀемер рекӀкӀ букӀунеб буго. Ракь бичулеб буго бичунго букӀараб, цогияс бичунго букӀараб. Ракь бичулеб буго хазаин вугеб. Машин бичулеб буго кьабатун ккараб. Гьедин гӀемер рекӀкӀал рукӀунел руго нилъер, гьагъабалъ нилъеца щолеб хайиралъул. Ха Аллагьасулъ хӀинкъиги хал гьабичӀогун, хайиралъ гъоб киса букӀунеб, ракъа тӀаде цо гъурущалъ хайир гъоба щвананиги, хадусхъалъ Аллагьас азарилъан чуризабула гъосул гъоб. Гьеб букӀунеб жо буго. Диналъул вацал, бегьуларо тӀаде Аллагь валагьун вукӀин. Аллагьас кинаб рагӀулеб, бихьулеб букӀин кӀочен нилъеда. Аллагьас бецӀичӀогун, бадичӀвай бихьизабичӀогун толаро. Аллагьасул хӀинкъи хьваданани, гьалдин Аллагьас абулеб Къуръан, жинца гьесие кисан кьурабали лъачӀого кьелил ризкъи. Кьун бихьана гьалда нилъеда. Гьаб буго асхӀабзабазул ккараб мисал. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ гьабегиха кибго шаргӀалъул нух цӀунизе. Цоги дие гьаниб ракӀалде щун абизе бокьун букӀана, нилъеца гъоркьузун къоялъ бицун букӀана ха рацӀцӀалъиялъул хӀакъалъулъ, диналъул вацал. Дун цо мусор базе араб мехалъ, дове мусорный свалка буго балъ нилъер, гьайбатаб, лъикӀаб свалка букӀана нилъее гьабун. Довасан Израилалъа я жугьутӀав вачӀунинчӀо добе гъоб махӀцинабизе, яги доваса американец вачӀунинчӀо, гъоб буго нилъерго хӀалтӀи. Просто жанив ин нух гьечӀо. Свалкаялъул кӀалтӀаго буго уже мусор, гохӀал, гъуниял лъугьун. Гъоб буго нилъер хӀалтӀи, диналъул вацал. Гьанже нилъеца дова советасдаги, дова хӀукуматалъ вугев президентасдаги дозда гӀайиб бегьуларо. Цин нилъ хисизе ккола, гъоб буго нилъер хӀалтӀи, диналъул вацал. Дун гӀадамаз рахъун кӀалъалев чи гуро, жиб буго, гьеб бугоха шаргӀалъул къагӀида. Цин нилъ хисичӀонани, Аллагьас цогидал хисизе гьаруларо. Гьагъаб жо буго нилъер гӀайиб, диналъул вацал. Бегьуларо гьедин чорокъ рукӀине, нилъ руго бусурбаби. Ислам, ассаламу гӀалайкум, нилъеца салам кьола. Гьеб жо буго саламалъин абулеб. Кинабниги балагьалса, нукъсанлъиялса саламалъи кьегил Аллагьас дуйин абулеб дугӀа буго салам. Цо гьедин салам кьолел чагӀи, гьедин бусурбаби, нилъ саламат рукӀин ккеларищ чорокълъи гьоркьор рукӀинчӀого? Ва гӀайибги гьабуге, диналъул вацал, дида цӀакъ рекъечӀеб хӀал буго гьагъаба, данешим гьедин гьабизе бегьиларо, диналъул вацал. Цоги дие абизе бокьараб жо буго, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, инсан дуниялалъ ун халусан гьесул кинабниги лъикӀ гӀамал къотӀула, гъосие уже ажру гъутухъ Аллагьас кьоларо, цо лъабго жо хутӀун. Гьеб буго, жинца Нахъе тараб мунфагӀат буго гӀилму, тӀехь тананиги, гъолдасан цогияца хадусеб поколениялъ пайда босе. Гьеб бугогӀан заманалъ, гьеб цӀалул бугогӀан заманалъ Аллагьас гьесие ажру бачӀунила, копилка гӀадин букӀуна сов. Гьединго жиндие дугӀа-алхӀам гьабулев иман бугеб наслу нахъе тей, гьеб иман бугеб наслу нахъе телеха гъос, жиндирго гӀумруцин Аллагьасул хӀинкъун тӀамунани, во-первых, во-вторых, дос исламияб диналъул тарбия гъосие кьунани. Тарбия исламияб диналъул кьей байбихьулха, диналъул вацал, мадрасабазде лъимал ритӀиялъан. Нилъер гьаниб байбихьун буго летний курсал, алхӀамдулиллагь, мадрасабазде нилъер лъимал ритӀула, гьанчи риидал лъимал къватӀар рорцуна, сордила, гьебмехалъ планшетаз тӀаде къун рукӀиналцаги, гьениб машкӀидабахъ мадрасалда Къуръан как дурус гьабула, Къуръан дурус гьабул рукӀин нилъее пайда гьечӀищха? Гьелъ гъодин гьабурги гӀолар буго гъоб, диналъул вацал, дие гьаниб абизе бокьараб жо, гьанчи лъим гӀадин лъалеб буго васасда, ясалда, каки чуризеги, суннатал дугӀабигун цадахъ, гьединго как базеги, Къуръаналъул аяталги лъалел руго, кӀиабилеб мадраса вачӀинал кӀочон хутӀулеб буго. Лъалареб буго гъосда как базе. Гьеб жо бегьулеб буго уже эбел-инсул тӀада жо. Эбел-инсул тӀада жо буго, гъол лъимал, гъозда тӀад таклиф букӀунарелъул. Гъозда тӀад Аллагьас как жо тӀад гьабун букӀунаро, гъол гьитӀинго ругьунарес ккола. Гьаниб нилъеца гъозда гъоб щибаб къоялъ АлхӀам цӀалилан цебе важату цӀаларабищ? ЦӀаланин абилаш гъоз бицунелъул, гъоз эс букӀуналъул. Гьа, цӀалун батин, бице цо дие рекӀехъе. Какичун вачӀина гъо. Какичун гъос дугӀа гьабунищ? Дуда малъун букӀан гуро мадрасалда. Гьабун абилаш гъос. Бице цо лъалдин бицин кӀочен тун, гьагъадин нилъеца цӀехол гьечӀунани, гъоза кӀочен тула. Гьаб гӀадада хвараб жо ккола. ГӀадада хвараб ккеларо гъо, живго цо тӀубан. Гьеб нилъеда тӀадаб жо буго. Нилъедасан Аллагьас аварагас хӀадис гьечӀищха, кинабниги чахъабазул вехьасдасан цӀехолел гъозул тӀалаб. Гьелъ щивав бихьинчи рокъов гъов ккола вехь, гъоса цӀехола жиндирго, жинца жаваб кьезе кколел чагӀазул хӀакъалъулъ къиямасеб къоялъ. Гьанчи ахир гьабун абизе бокьун буго, диналъул вацал. Гьа, цоги ракӀалда щун букӀагун. Лъабабилеб буго, гъоб жив хун хадусанги жиндие кири бачӀина къотӀулареб жо, диналъул вацал, бачун тараб лъин, гьабун тараб нух, гьабун тараб кьо, гъун тараб гъойтӀ, гьагъаб бугогӀан заманалъ Аллагьас гьагъасе, гьагъасе пайда босул гӀадамаз бугегӀан заманалъ Аллагьас гьагъасе кири, ажру бачӀин букӀуна. Жакъа нилъеда гьадин кканани къиямасеб къоялда, гъоб хур бакӀаризе нилъеца кканхъа, доба щибаб мелочалда нилъ хӀажат рукӀун, диналъул вацал. Гьелъ дие абизе бокьараб жо буго, сагӀат, гьаб рузманалъ хадуб сагӀат 2-ялда цо кинацаго кӀалдиб жоги лъун, рокъо-рокъо рикӀкӀун цо обед жо гьабун хадусан, рес бугев чиха. Рес бугев чи, цо нилъеца гъоб Ахсуалдасан лъим бачунайин ругелъул нилъер росо, гъоб гьабураб хӀалтӀи киб бищун бугеб, вообще бихьичӀо, лъаларев чи ватани цо бихьизеги вукӀине, гьебмехалъ гьаниб машкӀидалъ цере ракӀарин гьари букӀана, рес бугев чиха. Рес гьечӀев чи, гьесда нилъеца щиб гьабилеб? Гьанчи цоги нилъеца щибаб рузман къоялъ кумек хӀажатазе кумек гьабулелъул, диналъул вацал, жакъа гьаниб объявить гьабизе бокьун буго сбор, рес бугев чияс кумек гьабизе букӀине. Нилъер Дибиров Айдемирин абун хӀажил васасе цо операция гьабизе Россиялда ин ккола гӀоло гьев. Гьелъ нилъедаги лъаларо, диналъул вацал, нилъее метер кинаб къо букӀинеб. Амма нилъеда щиб бихьилали, нилъги кумекалда хӀажалъула. Цоцае гъов аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, диналъул вацасейила цо организм, тело гӀадин рукӀин кколила, нилъеда цо гӀус унтараб мехалъ, я макьу щоларо, бетӀер унтун букӀунаро нилъер, нилъер аскӀин цохӀо гӀус букӀун унтула. Гьагъаб жо сабаблъун гьаб къаркъала беспокоиться гьабун макьу тӀагӀуна, настроение холо, гӀодов чӀвала инсанха. Гъодинго цо нилъер диналъул вацас цо къварилъи ккараб мехалъ, нилъерги цо сочувствие букӀине, алхӀамдулиллагь, нилъер жамагӀат гьедин жоялъе цӀакъ хӀадурарал кумек гьабулелги руго, алхӀамдулиллагь. Гьелъ гьари буго бажарарав чияс кӀалтӀа «Инсан» фондалъул гӀолохъаби рукӀине чӀун, гьениб бажарараб жо кумек гьабейин абун. Аллагьас гьабуразул азар даражаялъ бахин гьабеги, Аллагьасукьа хӀинкъун гӀумру тӀамизе нилъее Аллагьас кумек гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.